Tá pictiúir os mo chóirín seo, agus bainid siad ar fad leis a trá. Is bralum san trá, go háirid agus an saoirinis I teanna linn. Tá na laintaí gairí níos foide, níos truma, níos gaeilge, níos tócha, agus is bralum ámacha ar a trá. Rotas ar a trá riamh? Wel, anó tú na pictiúirí seo mar sin. Ach tá focla am chomá, s caitham na focla a mheaitseáil leis na pictiúirí cearta. Bhfuil tú ré? Cúla4 Ach, cad é sin? Cúla. Sin éadaí. Éadaí hín teirta snáb. Cúil siad sin. Tá siad an sin maithú. Cúla4. Tá cultacha snába an sin. Tú muid ceann eile. Gaine. Cad é gaine? An bhá, tre cinna cos le púdar, bín sé ar a trá, agus cad as I dhéantar gaine? Clocha atá méilte síos. Agus is féidir a dahannaí difriúil a bheith ar an gaine, I bra ar na clocha atá sa gantar go nádartha, sin gaine. Nis, cá bhfuil gaine seo? Tá cúisleán gaine hís seo, iontach. Gaine. Ceann eile. Portán. Cad é portán? Anna bhí tán, anna bhí mara, nó sliúgéisc, nó sliúgéisc, agus ar sa portán riamh, in neachtú tóiríocht portán riamh, I lochan, le angach béidir? Ach seachan, mar sé grí mesad? Cá bhfuil a portán? Tá portán deara gon seo, iontach. Chéad cheann eile. Sliúgáin. Cad iad na sliúgáin? Bhá, is an a bhíns anmhíthe ina gúnaí. Agus fágann siad a sliúgáin ina ní ar a trá na bhíonn siad réití lob. Is féidir dahannaí éagsúla ag cael ar sliúgáin, is féidir crochannaí éagsúla, bhín cuid ag garú, cuid ag mín, ar bhála tas a sliúgáin a riamh. Go má, cá bhfuil na sliúgáin seo? Iontach má. Trá. Cad é trá? Is an a chasan an tala ar a bharige. Iontach, agus bíonn ná na gáilán, gáil is spré, gáil is snáb. Ach, ní bhláirt bheith cuaramach ar a trá. Is níor cheart a riamh a gáil is snáb, mar a bhfuil sé sábhailte, agus mar a bhfuil duine fásta in éanach leat. Cá bhfuil an trá an seo? Hís an seo, agus tá gain ar a trá sin. Ach, sé tá clocha ag cael ar a trá chomá. Ceann eile. Spád agus bucéad. Is bralum sa ar a trá le spád agus bucéad. Agus dunim cúisleán, bhí me tógáil cúisleán ar a trálób. Ceann amháin facaí. Faoin. Cad é faoin? Sin planda a ásam go nádúir ar a trá agus sa bharige. Agus bíonn dahannaí difriúla, tá cinálach I difriúla an, agus is féidir chuid acu biche. Faoin. Cá bhfuil an amuin seo? Iontach. Dair linn, ach tá cluf am san isiid, pan go bheic tú. Tá me goil 3 fictor leagan amach an seo, scatas in ceann cur ebrúmach. Cé acab ceann an ceann cur, nach chuil gael aige leis na cíneile. Faoin, sliúgáin nó bucéad agus spád. Maithú, an bucéad agus an spád. Ach céim fá. An bhá, mar go mbíonn an amuin agus na sliúgáin ar a trá go nádartha. Bíonn orann an bucéad agus an spád a chrocha léinn. Ach, ar chreiceann do chlúis, ná fág an bucéad agus an spád I dhé, ní éituid brúscar a ágáil ar a trá. Ach, tá sam nach níonach tá sé sin.